Pagyamanan ti Ama, iayat ken imbag na, kinatang sitlipaten ken amin asakit tinaken, ni Jesus isuruten tay amin amay maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, iayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. Kasta kumain ken ka. Kagabsat at tanang aldaw, rambakan tayo. Ilagip tayo ni Santo Domingo, may sa apadi. Inted na ti ibiyag na. Ti pamati na, nakapatadar ti kongregasyon sa Dagiti Dominican. Mamadrig in papadi, ken Dagiti Order. Second ti istorya, nakapabiyag ti talungan na tayo. Ado ti nagbalbaliw, gapo ti panursuro na. Dawatan tayo ti panangibabag, natasapay ko matamakudnuan tayo met. Ti mangisuro ken Kristo kadagiti kasapulan. Tapno nga rin may karita yung magyarano ti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo kita, yung tanong mamati tayo. Ti Diyos manang naasikan managawa. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo mga timang nakabalin na Diyos. Kat kalpasan di pa nakapakawan dahil basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na huwag na ngayon. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, tali Santo Domingo, tarabayan na ti iglesia, babayan ti singpet, ken panursuro na, idi adlat dito'y daga, nagpaay ka lahit taon amangas kasaba, na nagsaway ti laing na, itataadan sa dilangit, agpaay kadmad kada kami amang ibaba at ti singpet, at ken asina, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ken Diyos, iso mo kambiyag ken maripagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos na nanayon na awan ti ingdana. Amen. Maibasa na aldaw, ito muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, idimayak ditatak ni kasabak na kayo ti pamaneknek ti Diyos. Diyak nagaramat kadagiti agkakaunay abalikas wenno panunot. Tabayat ti kaaddak iti denayo, inkadeng kung awan ti amwe, malaksit ti may papan ken Hesu Kristo, ken ti panakailan sana iti cross. Iti kasta, iti adda kada kayo, nakapoy ken agtigtigalgerak iti buteng. Iti panangisulok ken panangikasabak ti mensahe, diyak nagusar talaga ti makaalukoy a balikas iti nasirim. Nagsauak iti makaalukoy a pamaneknek, iti panakabalin ti Espiritu ti Dios. Tapno saan na maibatay iti pamatiyo iti kinasirip ti tao. Nudikat ti panakabalin ti Diyos. Nupay kasta, agsao akmet iti kinasirib kadagay tinataengan iti pamati. Ngayon saan nga iti kinasirib iti agdamaan ng panawen. Wenno dagiti mangituray iti daytoy alubong. Dagiti agtuturay ang mapupukawin iti panakabalinda. Tinalimbet ang kinasirib ti Diyos ti sawet. Ikinasirip ang element kadagiti tao, ken intuding nang agpaay iti panakaigloria ang tayo. Uray disakbay ang maparswa ti lubong. Awan kadagiti agtuturay iti lubong, ti makaammo iti daytoy a kinasirim. Tanong na amonda, di da kumain lang sa iti krus ti Apo iti gloria. Yung kas kuna tinasantuan ang surat, Tisan pa'y nakita wala nangig ti tao, tisaan nga'y pagharap ti tao mapasama, isudat insagana ti Diyos kaligiti agayan kenkwana. Lupay kasta, babayan ti Espiritu,
ipakaamo ti Diyos kada tayo ti palimed na. Sukimatin ti Espiritu ti amin abanag, uray dagiti naunay kapanggap ti Diyos. Isao ti Apo. Kaya manay tayo Diyos. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pamilya. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pamilya. Kantaan niyo ti Apo iti baro a kanta. Kantaan niyo ti Apo da kayo amin at tao ti daga. When kantaan niyo ti Apo ket itanukyo tinagan na. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pamilya. Inaldaw ay pakaamuyo ti damag ti panakaisalakan. Ti panangisalakan na. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti pamilyan. Dakiti nakakaskas daaw nga aramid na kadagiti amin at tao. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti amin at pamilya. Itagdayo yu ti Apo da kayo amin at tao dito daga. Itanpokyo ti dayag ken panakabalin na. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti amin at pamilya. Ibagayo kadagiti nasyon, agarin ti Apo, impasdek na at ti anaymbag ti daga, isugapuna saan na magunggon. Awan to ti dumduma na, intukumen na dagiti tao. Ipakaamuyo ti dayag na kadagiti amin at pamilya. Ti Apo at dako makada kayo. Hasta pamamen ken ka. Di ba na kayo ragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ti kayen karo. Idi magmag na ni Jesus akadwa na dagiti adalan na immasinit ti may sa lalaki ket kinunana ken kuana sumurot ken ka uray sa dino ti papanam. At darukid dagiti musang ken adda umog dagiti tumatayag. Ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao insumbat ni Jesus. Kinuna idi sa bali a lalaki suruten na. Ngem kinuna ti lalaki apo inna mampay punpun ni ama. Kinuna ni Jesus ken kuana bayam dagiti natay amang ipumpun ka dagiti minatay da inkakit di kasabati pagarian ti Dios. At damanin sa bali anak ko na ken Jesus sumurutak ken kaapo nga minnak mampay at pakada iti pamilya. Kinuna ni Jesus ken kuana ti magrugi nga agarado at alyaw iti likodan na saan amay kari iti pagarian ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Diti sumurot ang ako na naging tao tinangi offer di bagina kini Apo Jesus nga sumurot. Ngam ni Apo Jesus awawisan na tayo nga surutin na. Surutin tayo pa ng isuna. Kinadadlo nga, no hantay nga ang muti papanan na, hantay ang muti turungan. Hantay ang sumurot. Papanan ka di ganin, anya di yaw awis mo. Lawagan tayo alamin, anya di jay surutin na. Anya di awis ni Apo Jesus. Umuna, nasumurot tayo keng kuha na, surutin tayo, umuna di diag na. Isurot tayo jay kababalin tayo kinkwana. No may isurot tayo kababalin tayo, di biyag tayo kinkwana, no na ikapeng tayo kinkwana. Isusurot tayo, ijibiyag tayo, isurot tayo mag-iso na. Isurot tayo magdagiti panursuro na. Kaya ang rete surutin na ko na hangka nga sumurot ka talaga no mga hanga nalawag no nyati papanan. No papanak makinis-misa kaya pula tinapan makinisa.
Nagbalinag na Kristiyano, nga mamumagkayat nga isurot ni biyag mo. In-enjoy yung mati nga kababalin nga, di bagbagi tayo di Serbia, da tayo di mapadpadayawa, amo tayo nga damadina, di tayo magkayat nga kurekanan. Anyang may surutan tayo, sumurot ka ni Apo Isus, ikawus di kagagalat na iwaragawag iti biyan. Tapno makikaysa tayo tumutkin ko na iti pagarian na. Dahil iti surutan tayo. Hangalit tayo, diyan mo natin kaya iyo kada tamapan umigpil ti Biblia sa akin, maniwaragawag ti Ebanghelyo kada kita. Ayan ti tiyang-tiyanggit at balbali na ti Ismo sa karubay, mabalimot na ta. Sakbay nga balbaliwang ita at api bagi mati umuna nga. Sakbay ka nga mamatiking ka ake. I-check mo kay sakbay mo isuro ni Apo Isus at kita di ka babalin mo nung maibagbagay mo laki ni Apo Isus. Na isurusuro mo lati namnamakin ayat. Isurusuro mo lati pud mo pa nagserbi no. At dahil agenda na di mo bagbagin di ba? Mali. Anya dagiti makatubog ti isusurot kini Apo Isus. Too much di sobra ti ayat tayo iti lubong. Anya dagiti ayat tayo ti lubong material. Di bagbagi tayo padpadayawan. Ti di ba nagserbi tayo, haan nga para kanya na, para kada tayo. Dahil di makatubong ti isusurot kin kuha na. Gati buteng, hanya ti buteng tayo, buteng tayo nga maawanan tayo dito yung lubong. Haan tayo nga kabagalan ng itid para kina po Diyos. Ng Santo Domingo, kasi ting kastana. Nantid natin Vietnam. Ginggapay nga tayo masulisog maglaisuna, sinapsapig latin, dinangaran natin bagina at nalakan kuha. Ano ti napuntar na, ano ti kuha na, amoy ni Santo Domingo nagkarkararag. Inikkanmad ni Apo Santa Maria ti Santo Rosario na. Nagkarkararag ni Santo Domingo, inikkan naman ti Santo Rosario na. So nga nabilit ti Santo Rosario. Kaslakin ni Jan Stop. Yung mga Carmel, inikkan ni Apo Santa Maria ti Escapulario. Iso naman ni Santo Domingo, Santo Rosario. Jadi natay nga, naubin nga natay ni Santo Domingo 51. 50 mata di ako, 51 ko, di mataya ko mga. 50 mata di mataya ko mga. Itong bigat, yung bigat ang kakapita ito. Hindi ko naman pas misa ng bigat, aniversaryo tayo. So, katawang kondo pala, ito natin Mayor Joseph, kanang isalsalaan kanya. 1 year contact to pala. Birthday at mabigat, palubos di ako barbari ng anak matay tatang agmaluma. Jadi dyan ka iso na, ubing nga natay, intid na tibiyag na naman, nagbiyag na kinatalos, ng patadar ti kongregasyon, ng karigata na tinagbiyag na nasingkad. Kung kita ang bibiyag na ka, di dyan isusurot kini Apo Jesus, di dyan tipod nga isusurot ti ko na. Kasanta, hindi ko sa kararag na kaya ng pagbiyagan tinatay. At may kararagat ang biyag ang siya, mga tati umuna nga tumaray. Nasa mo tamang mismisa ka kan, nag-uungar, tapon-pon-pon, hindi ka kanya lang ang dahil na. Baka siya pa ito umuna nga, taray. Yung maamod lang na physical nga, natay nga dahil bagi. Lukaya tayo mga biyagan dyan, matay nga puso, pamati, kahantay na kaya na tayo mga biyagan. Kung si ka mang patpatiti, pamati, takababalin mo nga, ano mo kabailan nga. Amo ka ba ilang pakumbaba kasi ka mang patpatay ta daddo mga tao ano i-check mo mga no awang mati ma-inspiraran ti katatao tayo at imbes nga ma-inspiraran tayo patpatayan tayo narigat ang misyon data killer ka mo ti pamati imbes nga mangtagbiyan alaawis sumurot kunana dagiti ka isusurot amin kini Apo Jesus dagiti ka wagas ti isusurot. Ayat mi, ak dalekam ke
kayo kuma. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya ako at nakabalay ka na at kay Imam. Kaya tayo kaya kay Gloria ang tinagan na. Yan kastame kapagimbagan tayo kiti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo babaan ti panangibabaet ni Santo Domingo, timudem kada siya asi dagiti karkararagmi, gapo iti bilag dagiti a sakripisyo, pasengkedan ken salakniban ket grasyam dagiti mangikaskasabati pamati gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at kumakada kayo. Basta kamayan At kayo. kayo dagiti tapos puso yo. Adada na si kakay ti ako. Yaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may karigat rumben annong ni kat pakaisalakanan ni ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo agyaman kam ken kaapo na santol na ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi kaparagsaken ti iglesia ti panagpiesta ni Santo Domingo pasengkedan na kang nga agsingpet babaen ti nasanto na panagbiag na isuro na kami babaen ti panangas kasabana ket babaen ti makaayo ken ka panangibabaet na ipaay mo kada kami ti panalaknib mo anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos sa ilaan na kapaswa. Pilangit yung dagang at nuda ti pakaiday-dayawan, usana ti kamatuan. Magdaydayaw tumay tinagan ti Apo, usana ti kamatuan. Pudno ay apo abiid ka akinasanto ket si katibubuhayan ti amin akinasanto dawaten nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy kadato tapno pagbalinan katipaay mo ida kada kami abagi kandara ni apo ni Hesus Kristo iso idisak bay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutukok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inunted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket malangkay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi iso may yawat to may paan kada kayo. Kastamad akal pasanday di panang rabiida na ngala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti alo at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Mabay ni krus mo, tingkalahuman, inakami sa lakan, siraman, lupot sa malungan. Itingarod pa ng ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisarakan. Agyaman kam kan katay paay mo, ama ikari kami, nga darito'y saklang mo, kat agserbi kam kan ka. Dawatin mi apo, tada kami hamakirano, iti bagigan dara ni Kristo, pagkay-kaysaan na kang kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kada apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan, kat parayrayam, kayak na Diyosan. Laglagi pang met ni Leo, Santo Papa mi, ni Marulo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pang pay apo, dagiti kakabsat mi, apimusayan, asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasip. Awatin kan ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay tirupan rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat makiranod kam to kaneng gasatan ng Berhen Maria ngay nati Diyos. Pinagasat nga Jose nga esposo na. Dali pinagasat nga apostoles kan dali amin na sa santo. Isuda nakapudno ang nagserbigan kaditoy daga. Magikadwa kam to kan met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo,
Ititimpuyok ti Espiritu Santo irok noy mikan ka manakabalin na ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket walbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama namin dadat sa langit, madaydayaw kumainagan mo. Dunteng kumati pagariam, matungpal kumati nakin mo, ipilira ka sa bilan. Item katakam talagang ituloy ka namin iti patinayon kaldaw. Pakawanan ni katibasol niya kas may pamawahan mi. Kalagin kinakabasol katakami. Dinakalit baybayan mo halo ko yung sulisong isalakan na pagkaitiaga. Gawatin mi kan kaapo kay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol ngay ilisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kaniti yaay Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuang tituray na nakamagalitin dayaw kaya nanayon na dito sa Mukha umi nga Jesucristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga agapukan niya titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kanagbiag ken agali iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Kasta kumagat ken ka. Ipaay tayo ti kapya, ti tunggal may sa kada tayo kapya, ni kapya. Order ti Diyos may kakagadi masasasol ti grupo, kasya naman kami. Order ti Diyos may kakagadi masasol ti grupo, kasya naman kami. Order ti Diyos may kakagadi masasol ti grupo, itidem kanakam ti kapya. At to'y niya po Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mga ikat, pero iti basbasol ti lupong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diyak may karino may kanya, hindi sa kain sa sawang may pagtunan. Amen. Ipalimukat ako at iglesia, babaen, tinimpas ni kan na ayat na nasamay tibilag dahil tinailangitan ang sakramento nga inawag mi. Itaapias ta ni Santo Domingo. Pinarangay mo ti iglesia, babaen, di panangas kasabana. Tulungan kaglit kita, babaen, di panangibabait na. Gapoken ako Meso Kristo, anak mo et Diyos,
siya makipagbiyak kayo, makipag-ari kayo, kaintikin po yung Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan din ka na. Amen. Iapo at ako makata kayo. Kasta kumain Isunat na kayo timan na kabalin ng Diyos, ti Amangin, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Pasin din sa Santo na misa, intayon, iti ayat, kan kapiyat, iapo. Kaya matay Diyos. Salutan